Merci beaucoup, monsieur le journaliste. Vous me posez la question de savoir, selon le calendrier académique 2024-2025, est prévu ce lundi 28 octobre 2024, s'il y a un avis contraire. Je profite de votre micro pour vous dire qu'il n'y a pas un avis contraire. Le calendrier académique prévoit que les activités de l'année académique nouvelle commencent ce lundi 28 octobre 2024. J'en profite pour lancer un appel à toutes les institutions supérieures et universitaires, à toutes les universités, de savoir que ce lundi, tout le monde doit rebrousser le chemin pour aller dans son institution afin que les activités académiques commencent comme d'habitude. Il n'y a pas un avis contraire. Je dis à tous les étudiants, les anciens, les nouveaux recrues, le système LMD et aussi tous les étudiants de deuxième licence ancien système que de ce lundi le 28 octobre 2024, tout le monde à l'école. Vous êtes de l'ISP, allez déjà au campus de l'ISP, c'est la rentrée académique. Vous êtes à l'ISC Tshikapa, allez à l'ISC Tshikapa, c'est la rentrée académique, c'est lundi 28 octobre 2024. Vous êtes de l'ISTEM Tshikapa, allez à l'ISTEM Tshikapa, c'est la rentrée académique de ce lundi 28 octobre 2024. Toutes les institutions privées à créer qui sont sur l'étendue de la province du Kasaï. Je lance cet appel, sachant que je suis président ad intérim de la conférence des chefs des établissements. Je demande à tout étudiant, à tous les parents, à tous les professeurs de la CRE universitaire que de ce lundi, c'est la rentrée académique. Tout le monde, nous vous attendons, nos campus respectifs. Merci. Eyo, mukalenga journaliste, kulukongo lwebu lwa kumanya bwa se tulasi netufingane jiba kai, tulasi twa bifulu bya masanga, tulasi twa université tonso, twa mukongo mujima na mukasai mwetwemu, nyinge lubila ngambila baleji baba na ngambila balongoshi ba mu université yonsi ya Kasai, ngambila balongo bajifundishe bakali na bafya bwa se bulelela bulamataji kena mushintulule calendrier kende nansha. Rentrée académique bwa ben tufu twa masanga uji muji mweji jamatu kumya bili mwanda mukulu angondo aji kumichi jimwechi bunene mwakuswa nwendo baleji babana nwendo bansonga lume bafete maplom bafya bafi nwendo bansonga kaji bai bajifunshi mutu lasa twa bifulu bya masanga yayi mutu lasa twenu nubwela mutu lasa muji muemu kimuji tulasa tubwela balongeshi balongi ne bantu bonso badi mu université nwendo bwase muji mwemu kimuji byomba bifa balongi bonso tuyaye mu université yetu tubone mwakulonga kalasa bwase l'année académique 2024-2025 karakufeta kabinjapa kanyinansha tujibinjile mukanda wa nchi, mukanda mwino wa Chibata 026 ukala mwakusinye ko di ministre bwakutuleja amal mafya mafya amu chijimwechi kanibu wa rentrée académique ujana matumia bijini mwanda mukulu angondo aji kumyewu chijimwechi muji muji jipanshechi lelo muji muji sambombo makelo waji alumingu muji mwe muji ndajinda bantu bonso ben classe twambula mataji classe tujashila ba université bonso ben ISP wa Tshikapa ya mu ISP wa Tshikapa ben mu ISC ya mu ISC ben mu ISTEM ya mu ISTEM ba ba fonshi mu CDEP ya mu CDEP ba ba fonshi mu classe tukwa tushishilana twa ben bibango ba bajashile bongo mubuji kaji mwa bentu mwana mwanza yayi mwa maser chilo mwa izama miji bien mwa kuya mu luko mwa Bruno Shabang niji mwa kuya ne mu université mikwa buyi mena kaya malo mpinye uto iyi mu province wa Kasai mu ville wa Tshikapa mu territoire yetu ensuite tano bena Lwebo bena Dekese bena Ilebo bena Kamonya tumai bana mu kalasa kalasa kabwela muji mweji jama tuku mwanda mukulu ahondo aji kumi chiji mwechi muji mujama kelele merci wabungu.